Rangapuji, a very traditional piece found usually in the Mysore style of Bharatanatyam. This is taught to beginner students. They offer flowers and obeisance to the space where the performer will be performing. The Rangapuji literally means worship to the Rangasthala or the performing space. The performers today are Hamsika, Akshara, Vanishka, Harika, Yashika, Amiya, Mahita, Dikshita, Arya and Pranali. Ranga Puja will be rendered by Srimati Naina Shastri. The composition will be rendered by Naina Shastri live. Ga ga pa tay tay da da tay ta tay tay da da tay ta tay tay da da tay ga ga pa ga ri ga pa pa da ga pa da ga pa da sa ri ga pa ga pa da sa sa pa da sa ri sa sa ri sa da pa ri sa ri sa da pa ri sa da pa ga ri sa ri ga ga pa ga ri ga pa pa da ga pa da ga pa da sa ri ga pa ga pa da sa sa pa da sa ri sa sa ri sa da pa ri sa ri sa da pa ri sa da pa ga ri sa ri ga ga pa ga ri ga pa pa da ga pa da ga pa da sa ri ga pa ga pa da sa sa pa da sa ri sa da pa ri sa ri sa da pa ri sa da pa ga ri sa ri ga ga pa ga ri ga pa pa da ga pa da ga pa da sa ri ga pa ga pa da sa sa pa da sa ri sa da pa ri sa ri sa da pa ri sa da pa ga ri sa ri ga ga pa ga ri ga pa pa da ga pa da ga pa da sa ri ga pa ga pa da sa sa pa da sa ri sa da pa ri sa da pa ri sa da pa ga ri sa ri ga ga pa ga ri ga pa pa da ga pa da ga pa da sa ri ga pa ga pa da sa sa pa da sa ri sa da pa ri sa ri sa da pa ri sa da pa ga ri sa ri ga ga pa ga ri ga pa pa da ga pa da ga pa da sa ri ga pa ga pa da sa sa pa da sa ri sa da pa ri sa ri sa da pa ri sa da pa ga ri sa ri ga ga pa ga ri ga pa tay tay da da tay ta tay tay da da tay ta tay tay da da tay sa ri pa ga ri ga pa ga ri sa ma ga pa ma ga ni ri ni da pa da ma pa ga ma ni ri ni da pa da ma pa ga ma ma ga ri sa ni da pa sa ma da sa ma ga ri sa ni da pa sa ma da sa dhiri kita dhiri kita takundari kita taka dhim tatta kita dhim tattom dhim tatta kita dhim tattom ga pa da pa da sa da pa ga pa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga pa da pa da sa da pa ga pa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga pa da sa da pa ga pa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga pa da sa da pa ga pa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga pa da
pada sa da pa ga pa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga pa da pa da sa da pa ga pa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga pa da pa da sa da pa ga pa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga pa da pa da sa ri sa da pa da sa ri ga ga ri ga ri sa da pa ga ga pa pa da da sa sa ga ri ga ri sa da pa ga ga pa pa da da sa sa ga ri ga ri sa da pa ga pa da sa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga pa da pa da sa tei tei de de tei ta tei tei de de tei ta tei tei de de tei sa ni da ri sa ni da ma ga ma ni da ma ga da sa ri ga ga ri ga ma da sa ri ga ma da ni sa ni da ri sa ni da ma ga ma ni da ma ga da sa ri ga ri ga ma da sa ri ga ma da ni sa ri ni ni sa da da ni ga ma da ni sa ri ni ni sa da da ni ga ma da ni sa ri ni ni sa da da ni ga ma da ni sa ri ni ni sa da da ni ga ma da ni sa sa ri ni ni sa da da ni ga ma da ni sa sa ri ni ni sa da ga ma da ni sa sa ri ni ni sa da da ni ga ma da ni sa sa ri ni ni sa da da ni ga ma da ni ta ka de na tom ta ka de na ga ga pa ga ri ga pa pa da ga pa da ga pa da sa ri ga pa ga pa da sa sa pa da sa ri sa da pa ri sa ri sa da pa ri sa da pa ga ri sa ri ga ga pa ga ri ga pa tei tei de de tei ta tei tei de de tei ta tei tei de de tei ta.